Kemudian itu hatta, sebelum kita masuk tu ibadah, tabegema kor remaja.
Mari dimahita sian kuende nomor 3 ayat 1 1. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Songonondo didok Tuhan Yesus, lehonon ni amamuna na dibanugjangido tondi parbadia tuaka na mangidohosa. Haleluya. Ale martangyang mahita, ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan, amanami na dibanogin jangi, usehom maton dim na badiai dohot hapistaran na sianhoi tu saluhut huriam, asalam rarat, jalalam hot hatam na badiai di tonga-tonga ni hamion,
lehon ma hiras ni roha dinaposom manjami tahun hatam, asalam pita jalalam ganda huriam nabadiai, patoktong mahuhut rohanami manguloiho, sahat ro di ujung di bagasan haporseaon nature, mar hite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari hita. Tangihon hamuma patik ni debata di mingguta sedarion, ima sian patik parjolo sahat tu patik paupaton. Patik parjolo, ahu do Jahoba debatam ninna debatata, dang jadi marakup ahu bahenomu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganommu, jalan jadi sumanonmu manangaha na di benua ginjang, doho na di benua tongon, rodi na di bagasan aik, na ditoru ni tano yang go tunggabe si sombaon manang sioloan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon goar ni debata yang go soture dalanna ai hona uhum na dosogut akka na marsineang di goarna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui di nanomarima ulahamu nasa siulawmu alai anggo ari papituhoni ari paradianan ni Jahoba di Batam doi, dang jadi ho mangula anggo dinasadari, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro di pinahanmu, ro di isi ni hutani halak pe na magebati hutam. Ai dina onomari do di toppa di bata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradian do ibana di ari papituhoni. Di bahen ido umbahen na di pasu-pasu di bata Jahoba, ari paradianan nai jala di parbadiai songoni masahna atong rap mangidogogo mahita tuadopan di bata laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan di bata say pargugoi mahami mangulahon na hombar tu patik mi. Amin. Marin di mahita.
patopoti ma dosa tanagodangi tuado panidibata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami paragogo na suhatu dosan, para siroha midahami na dangulon, narodo hami tujolom manopoti dosa nami nagodangi, di bagasan hajahaton dohami tubu, jalarangadong ha porseaon di bagasa rohanami hian, saluhu dohami manimbilesen akka dalammu, masay godang do pangalusyon nami di patikmu, alai ingot mahami ali Tuhan, ala nidenggan di basam dohot asi ni roham, say unang paingot-ingot akka dosa ni haposon nami, dohot pangalusyon nami, say ingot mahami hombar tu asi ni roham, dohot denggan ni basam ala ni guarmu, ale Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagodangi, amen. Tabigi mahata baga-baga ni debata taringot tu hasisaan ni dosata. Songonon dohata ni Tuhan Jehovah, nunga diarsahiho ahu marhitesen akka dosam, jala nunga dilujaiho ahu marhitesen akka hajahatomu, ahu tutu, ahu sandiri manalisei akka pangalusim, ala ni hadiryoku, jala dangbe hupaingot-ingot akka dosam, hasangapom ma di debata na diginjang. Amin. Mari kita. Tabigi mahata di debata nagabe turpuk epistel di mingguta sadarion na nienet sian sada Petrus bindu 5 aya onom 110 tajahama margati soring. Atong patuturuhamuma dirimuna tuturu ni tangan ni debata nagugoi asa di patimbo hamu ditikinai. Tinggakon hamu manasa na hinosohon ni rohamuna tu ibana. Ais disarihon dohamu. Torang mah rohamuna, dungo mahamu, namau tau do alomuna si bolisi, songom babiat nama rawang, mangalului si bondutonna. Gomos mahamu mangalo, ibana marhite-hite haporseal, ingot hamu ma, dan terbaen sosonggot akap haporsuhon si songoni, naktu akka hahanggimuna na di potibion. Alai anggo debata na puna salhut asini roha nang menjauh hamu tu hasangaponna na manotongi di bagasan Kristus. Paulilionna, pahotonna, jala patuguonna dohamu, dung jolo di tahun hamu satokin hapursuhoni ima sahakna. Martua do akka na tumangihon hatani debata jala na popsa. Amin. Mari kita.
hatindakom maha porseotai, songon na hinatindakon ni dongata saha porseaon di sandok portibion, rak mahita mandok. Ahu porsea di debata Jahoba, ido ama paragugur naso hatu dosan, na tumapalangi dohotano. Ahu porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean si Anton di parbadia, andorang soha bubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mati terpajal do ibana di hau pinarsilang, na tua tu benuturu dung ditanom, na mulak mangulu diari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hundul tu siamu ni debata Jahoba, amanai pergogo nasoh tu dosani, di sima ibana pemamulak sogok tu tanoon, manguhumi halak nama ngulu dohot namate. Ahu porsea di tondi parbadia, canarong sadahuria nabadia, huria atau panhela Kristen akan nabadia, doho di hasisani dosa, doho di hataina mandok, mulak mangulu sogok daging ni halak nang mate, doho di hanguluan na sora suda. Amin. Tabi gema kor inahanna.
tabigi matiting dihuriatta di bagasan sa mingguon. Tikting HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Minggu Eksaudi 21 Mei 2020 tolu. Topik minggu di tangihon Jawabado suarani bangsona. Nah parjolo jadwal perayaan hari Pentakosta. Sada ibadah hari turunnya Roh Kudus Pentakosta Parjolo hari Minggu 28 Mei 2020 tolu. Waktu ibadah sekolah minggu pukul 7.00 WIB. Ibadah remaja pukul 7.00 WIB. Ibadah umum pukul 7.00 WIB bahasa Indonesia. Ibadah umum pukul 10.00 WIB bahasa Batak. Ibadah umum pukul 10.00 WIB bahasa Indonesia. 2. Hari turunnya Roh Kudus Pentakosta Paduahon. Hari Senin 20 sia Mei 2020 tolu pukul 10 sia WIB bahasa Batak. Pinangido tu sude remaja dohot na poso bulung asaro di Parminggooni. Na Paduahon panitia pesta gotilon. Rapat panitia pesta gotilon di Patupa di hari Minggu sadarion Minggu 21 Mei 2020 tolu pukul 12.00 WIB Manang Dung Sidung Parminggoon Arian maringanan di ruang serbaguna gereja. Tiktingon mas sekaligus sebagai undangan. Dung Sidung tiktingon tabege ma sosialisasi sian panitia. Nah patuluhon partangyangan wilayah. Patupaon ni huriado partangyangan wilayah. Sada wilayah 2 hari Kamis 25 Mei 2020 tolu pukul 10 sia 30 WIB Naman Jabui. Sada keluarga Opung Tasya Boru Purba Site. 2 keluarga Nyonya Purba Boru Pakpahan. Tolu keluarga Nyonya Sitanggang Boru Situmorang. Inganan ruang serbaguna gereja. 2 wilayah Sia hari Kamis 25 Mei 2020 tolu pukul 10 sia 30 WIB Naman Jabui. Sada keluarga Sintua B Sitompul M Boru Hutasawit. 2 keluarga calon Sintua R Tampu Bolon Boru Marpawong. Tolu keluarga P Siaan R Boru Hutasawit. Inganan gedung fasilitas lantai tolu. Tolu wilayah 10 tolu di hari Kamis 25 Mei 2020 tolu pukul 10 sia 30 WIB Naman Jabui keluarga Sintua Dr. Andus H Pandiangan Boru Nainggolan. Inganan Jalan Belimbing nomor 10 opat RT 10 tolu RW Sada. 4 wilayah 10 pitu di hari Kamis 25 Mei 2020 tolu pukul 10 sia 30 WIB Naman Jabui. Sada keluarga Sintua K Tampu Bolon Boru Sitanggang. 2 keluarga E Manurung Boru Siregar. Tolu keluarga M Siregar Boru Sitanggang. Inganan Jalan Ranco Indah RT 2 RW 2 nomor 20 onom. 5 wilayah 5 di hari Jumat 20 Mei 2020 tolu pukul 10 sia 30 WIB Naman Jabui keluarga Nyonya Sintua H Siaan Dr. Anda Ramaida Boru Sitanggang. Inganan Gang Sosial RT 10 RW Sada nomor 25. Onom wilayah 10 onom di hari Jumat 20 Mei 2023 pukul 10 sia 30 WIB Naman Jabui keluarga Dr. Andes Kristopel Romban Batu Rebeka Borusi TSE. Inganan
Jalan Raya Lenteng Agung, Jalan Anyar, nomor 22, RT Pitu, RW 2. Nah, Paupaton Pangapulion. Acara Pangapulion tu huria, tu keluarga, Sintua KR Sianipar SAMM, Boru Napi Tepulu, Sian Parahalado, dohot keluarga Parahalado, naeng di Patupa di hari Rabu, tanggal 24 Mei 2020 tolu, dung sidung sermon Parahalado. Pinangudio tu sude Parahalado, dohot keluarga, asaro mandohoti Pangapulioni. Nah palimahon, namar bagas, 5 titik sada, tikting parjolo. Naeng manjalo pasu-pasu, Parbagaw Sonma, JC Rolando Burhansah Silitonga ST, anak ni Amata Dr. Randus Turman Silitonga, tubuh ni Inata Parnaria Buru Situmayang. Inganan Jalan Tanjung 20 Onom, Blok J 20 Sada, Ranco Indah, RT Pitu RW 2, ruas nih AKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu, Wilayah 2, dohot Orwana, Perawati Boru Tampo Bolon, Boroni Amata Pantas Tampo Bolon, Tubuni Inata Rimsita Boru Hutagaol, ruas nih HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu, alamat Kampung Rawa Panjang, RT Tolu RW 5, Rawalumbu, Bekasi. Pamasung-masuon patupaun di hari Kamis tanggal 1 Juni 2020 tolu pukul sia 00 WIB di HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. 5.2 Tikting Parjolo. Naeng manjalo pasu-pasu Parbagason ma Insinyur Jeremia Kevin Raja Parluhutan Sian ST, anak ni Amata Insinyur Payaman Sian Nahinan, tubuh ni Inata Dr. Randa Yeni Mili Boru Hutagaol. Inganan Jalan Jatimulya nomor 30, Pasar Minggu, Jakarta Selatan, ruas ni HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu, Wilayah 10, dohot Orwana, Chandra Nawang Sumili, AMD Akuntansi, Boru ni Amata Tunggul Mulyoto, tubuh ni Inata Riris Dia Mustikawati, ruas ni Gereja Kristen Jawi Wetan Jemaat Kertosono, alamat Jalan Rambutan 2 Nganjuk Jawa Timur. Pamasumasuon patupawon di hari Sabtu tanggal 24 Juni 2020 tolu pukul 8.00 WIB di Gereja Kristen Jawi Wetan Jemaat Kertosono. Nah paonopon Dewan Marturia seksi jending patupawon pertangyangan jending di hari Sabtu 27 Mei 2020 tolu pukul 10 sia 00 WIB di Pangido tu pedagang, pekerja terminal, kaum marginal, dohot ruas na tarjau pakobasion jending asaro diacarai. Partangyangan ini dipatupa di ruang ibadah AKBP Pasar Minggu. Tiktingon magabe undangan. Tikting naso jinahaon dohot parhepengon ni huriata. Boi mata jaha di tikting naong di parade huriata. Songoni ma tikting dihita di bagasan saminggon. Waeng tabege ma sosialisasi sian panitia pesta gotilon. Shalom, horasma dihita salhutna. Na hormati amang padita sobok simanjutak STHMM. Na hormati amanami inanami situa do salo situa ni huriata HKBP Pasar Minggu. Na haholongi hami
hamu amanami, inanami, naposobulong, doho remaja ni huriat taon. Mauliatama tadok tutuhatta pardega basai, ala asi doho tolong ni rohana, na sa toktong, mangaramot hita, jala mamasu-masu hita, sahatu tikion. Di sojong-jong au amanginang na may ngakili panitia Gotilon tahun 2020. Naing pasahaton panorangion ima acara pesta Gotilon ni huriat tahun. Songon naung taboto makna manang lapatan ni pesta Gotilon ima songon pesta panen. Mangaleos silua tadda madok muliati ni rohatta tutuhatta ala nyakka gudang ni pasu-pasu nak tajalo di parngulus si ganupari totu meragam do aka pasu-pasu nak tajalo siya di bata jala meragam do aka silua on tergantung tuhita nanaik si pasatotta itonga-tonga ni huriata do marhiti akka pasu-pasu naung nilihon di bata tu hita. Acara puncak pesta Gotilon tahun 2020 di Patupa di hari Minggu tanggal 10 Juli 2020 jala parminggota sadari hola sahalido di Patupa huriata. Songot tema ni pesta Gotilon ni huriata di tahun non ima tema persembahkanlah syukur sebagai korban kepada Allah dan bayarlah nazarmu kepada yang maha tinggi tersurat di Mazmur 50 ayat 14. Subtema melalui pesta Gotilon tahun 2020 marilah kita mengucap syukur dengan mempersembahkan yang terbaik bagi Tuhan untuk mendukung pelayanan HKBP Pasar Minggu. Ragam ni kegiatan la papungu dana songo silua naung dibahen panitia ima amplop ucapan syukur naung dimulai sian hari Minggu tanggal 26 Maret 2020 sahat tu tanggal 16 Juli 2020 amplop adong do di buku warta naung adong di hita B jala tapasa ma dung sidung parminggon di jolopitu ni gerejata silua wilayah berupa manang uang tunai makanan buah dan barang di Papuma tu situa wilayah masing-masing. Silua kategorial punguan kor boima uang tunai dot silua barang. Lelang panitia berupa pin emas bentuk salib, lelang barang berupa songket, ulos, batik batak, makanan dan buah, lelang lagu, manang ede do tortor, untuk pemesanan lelang boima makubungi situa wilayah manang panitia khusus lelang ulos anon di hari H di uloson amang preses distrik 8 DKI Jakarta. Penjualan kupon berhadiah, balgado hadiah na amang inang, kupon boima dipesan sian situa wilayah, manang di meja panitia duk sipul parmingguan, pengudian kupon berhadiah di bahema anon pada hari H, dohot live streaming, harapanna jemaat naso boy hadir boima anon mengida secara langsung. Setiap minggu panitia membahen bazar makanan dan buah di jolo ni gereja ni gerejata setiap hari Minggu. Molo adong ruasta memesan jalan membayar melalui situa wilayah manang panitia naing mabahen
panitia jalan yang membuat adorang tanggal 16 Juli seksi lelang radido melayani asal ma di Papua seminggu sebelum dibuat. Panitia pe terbuka do tuaka barang naing silelangota. Dohot ketetapan harga toko minimal 500.000. Jala layak dilelang lukisan kampas dan pajangan kristal. Na parpudi gomos do panggiduan nami tuhamu amanami nanami do sude ruas di huriatta asarap berpartisipasi mahita di acara pesta gotilon taunon jala mangaleos silua ucapan syukur olak ni nabui tarbaen hobar ni tu pasu-pasu naung dilehoni di bata tuhita aingga boy mangula jala babalgahon jala pasangapon guarni tuhatai duksidung parmingguon patupaon ni panitia do ima rapat di ruang serbaguna jala margedohoton komos pangidon nami asa sudima hidaro panitia doho situa nang calo situa madohoti rapati parpudi maulate matutuhata nama masu-masu hita di sude jala nama ngalehon hai pasod hita sahatu tikyon tuhatta ma nama masu-masu hita dohot nama ngalehon akareko di tonga-tonga ningulutta jala tapasaha ma sialas nerohata doho sianuduk nerohata hamoleota tu di bata dalan pasaton hamoleota itu di bata dia kapasu-pasu naung dilean di bazala naung tajalo di parngulota siganupari salinai mauleate madihita saluna amanami na nami do yanakon nami na poso bulung nang remaja tuhatta ma na mangaramo dihita horas madihita saluna. Tabi kima kor ama Sion diuduti manon kor ama wilayah sada.
Marinde mahita huhut papungu pelean kantong parjolo doho paduahon.
Ameni di batana sumurung sian saluhu naroha, imana mangaramoti hati-hati dohon pikiran munabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Barita nauli jamita di minggu tasadarion ima di minggu eksaudi. Dienet yang bukun ini panurirang Samuel 2 Samuel biddu 22 ayat sada torus tu ayat pitu huzahama di parsaurata dungi di hatahun sidau matu zahuba akka hatani edeon di hari dung na pinalua ni Zahuba ibana siya tangan ni saluhu musuna dohot siyan tangan ni si Saul ninna ma Zahuba dodolok batu diau dohot haporosakku jala si palua au debatado partano batuakku marhaposan tu ibana duau lobu lobuku dohot taduk ni partuaoku parodingon dingakku dohot haporusakku si partupak diau ibana palua au sian uhum gogo Saihu pajou-jou do Jahuba natapasi puzioni jadi malua maau sian aka musuku nungapola dihaliangi aka obak ni hamatianau aka sunge ni hazahaton manonggoti aho nungapola dihaliangi akarate ni banua toru au dilukupi akka jorgong hamateani au jadi dinatar guguti au hujau do Jahuba jalahu pangiar anggukku tu dewatakku jadi ditangihon ibana suara kisiat zorona jala tolhas angguki tu pinggolna ima sahak ni turpuki oras madihita saluna minggu eksaudi ima goarni minggutta sadarion namar lapatan saitangi homma suaraku ali Jahuba dengarkanlah Tuhan seruan yang ku sampaikan nah dienet sian pesalme 27 ayat pitu amanginang adong dosada korta naung puluhan tahun nakpedak pola yahu bigi dia dehok kamuon di pasar minggu imana borohat sian pengalaman penderitaan ni sahalak keluarga jala rata-rata lohok dotorus koron sahatun waeng ala penciptana ima guru huriatta dong meruzung ngulu namargoar guru diapari si manukalit edei takas borohat sepergumulan ningolu nama caidangol si tutu kurina marjudul sipata say sukus-sukun sipata say lulu-lulu di dia do debataki tung tagamod do naung lao madao debatakku sianau dungi diakhiri madoh referenai asiroham deng gambasam marhiti Yesus
anak mi. Adong go kurmu songni inahanna adong go kan. Biasanya mulu inahanna terdomu do itu kurmu na kaning. Ai kurmu na king hocata do. Dada au tahutan nang di parmaran Jesus do tuhaku persigat tungakku terdomu dui tuedde. Danga pala idde paddilia non daw. Molo didok si pata say sukud doro hakki si pata say lulu doro hakki di dia do de batakki. Tuk tagamod do naung lau madau ulaning alai didok ibana do akhir nai. Asiroham denggambasam marhite-hite Jesus anak ni. Puasa humulai jami taon nak kamanginang lam maju jamat taon lam ditogu do pikiran ni zolma na merasa bahwa segala yang dimiliki oleh manusia seolah-olah mampu untuk melewaskan dia dari berbagai persoalan kehidupan. Di posting opuye burus ma na minggona lapas di Jerman do penoy ngoputa. Robot yang menjadi pelayan restoran, baik kopi pe robot kopi. Semakin terciptanya yang disebut dengan artificial intelligence, seolah-olah manusia bisa terbebas oleh kemampuannya, kekuasaannya, jabatannya, uangnya, hartanya. Seolah-olah ditogu do zol maut tu si. Itu makanya bagi para pelazar ramanginang lacir rohaku memereng akarema jatana kaning. Itu kita latih dan kita azar mulu mengajar dia ke pelajar si dia ke manginang. Sutung badabu dianggap kecanggihan non bisa menjawab semua persoalan hidup. Segala sesuatu sekarang anak-anak dan kita juga tergantung kepada sang bapak kita yang terhormat, yang termahal dan yang termulia dan dimuliakan orang saat ini, yaitu mesin Google. Segala sesuatu dan laku penang toko buku. Gak laku lagi toko buku. Nah, baru merluba-luba tu gerami dia lah, mulu sohokamnya kapadi tak kapar teolog, lau tu BPK, lau tu dia, noaing. Ala dong fenomena nama cai takasa kamanginang di Hamazun di zaman tahun. Pergeseran sangat mempengaruhi kehidupan manusia dia mai. Minat baca bergeser dengan minat menonton. Lek sulul orang zulma majaha nang kepala salebar. Dia lebih senang mendengar toluk kebebe petaho asal masian YouTube. Asal masian TikTok. Gak suka membaca. Gak mau lagi membaca-baca orang sekarang. Atau bukan itu TikToki satu kepetau. Era baca berubah menjadi era menonton. Ima fenomena kehidupan tanuaing. Babia rau sutuk songoni tawa itu hatani debata. Anggo hatani debata kamanginang ikut dijahado. Dang boy ditonton. Mulu adong pe live, adong dia YouTube. Boleh oke lah. Leunak salah hamu. Guhatan itu hate kot zahaud do. Bahasa kot zahaud. Berbeda do nama noto do nama jaha. Mulu majaha sianod do. Pikiran. Mulu manoto nah do. Si malolong. Dua hal yang sangat berbeda. Parjamita penuaing dang diminati zolma be yang kusuka teng parjamita kan song di nuaing kan enggak menarik.
Si patah sudah minta ibibigi. Begitu. Itu perubahan yang sangat luar biasa. Ditarik Zolmayak Kamanginang, seolah-olah boleh menjawab segala sesuatu. Kekuasaan saya bisa menjawab masalah hidup saya, uang saya bisa menjawab hidup saya, persaudaraan saya ketika saya menggarap orang lain bisa menolong saya. Madabu Zolmai godang tupar rohaon nasongoni. Di bibel teibe godang duakkan nasongoni. Raja Saul lau si duduk di turpukon dung dipilih di batai bana ala hulionna ala hato ngamonna ala ni habuyonna ala ni hato gosonna lupay bana di pabahenan pajuon ni Tuhani itornang dilakkay bana dohop melim mi di batana di bagas joro si Samuel dungi Roma di batasong dia diucak matod di sana bana. Kekuasaan dan kehebatan orang bisa melupakan diri seolah-olah hidupnya bisa menjawab serta merta dalam hidupnya ini. Amanginang selalu saya buat ilustrasi sederhana seperti ini. Jujur doamu olo manotoni. Putar-putar ulang. Mulu tabuka petinju-petinju legendaris. Suridui petinju ternama. Mulai Larry Holmes, Lennox Lewis, Muhammad Ali yang begitu cepat dengan tayangan-tayangan tumbukannya. Sampai terakhir yang begitu luar biasa. Sampai tahun 1988, 1990. Mike Tyson yang disebut dengan si leher beton. Tapi banyak. Mari kita lihat. Berakhirkah kekuatan itu? Berakhir Roinang? Siapa manusia yang paling berkuasa di dunia ini dan yang paling hebat di dunia ini? Berakhirkah Inang? Berakhir. Berakhir do sudah. Alani do. Amanginang ditogihon camita sadariod do hita manghutton pengalaman ni si Daud. Dipilih debatahi bana gabe raja dung diucak debata raja Unisya raja Saul. Dari hola pembunuh rencana penyiksaan dan pembunuhan yang dilakukan Saul yang dihadapi oleh Daud itu sendiri. Laus doho do alam hati hai dan bersahabat. Doho do kemarau, doho do halion, doho do akalan na asing. Alay sada pisang ngulu ni bana. Dan adong di bana roha pamaloson. Dan nasubui ni arra. Songon raja na pinili ni debatahi bana nak peswadong halubia jupang di raja Dauti. Tak perdaging natogo si bana. Dang dabok bilanga di bana di keluargana 12 anak ni si Isai. Ibana do na paling lumea siyan na 12 i. Alaya lang pipili debata. Datuk suwoy ni bana pakyon na pamaloson. Tuak kamu sunay. Harus si Goliat partangan na belgay. Perdaging na balgay, dunggo holan marhite, sabiji batu niya balangi. Mate do si nalay da nga dong di ba na pikiran na songoni. Tu isi do di parsarenggut to ni bana, tu di batado. Ido besape pengalaman ni ngolu ni bana ya kamanginang digubah ibana gabe sada edde. Kabis ada panidangion di tonga-tonga ni ibana, pabua di do ibana, jauh bado partano batu aku. Jauh bado partano batu aku, jauh bado haporosakku. Ibana lebu-lebuku, taduk di pertuaoku, parod di ngodingaku, dohot haporosakku. Siani mahita mamereng akamanginang.
Guna manguluon urok matu hita. Mekkel hita natuari, budu hita tangis sadari om. Sejahtera hidup kita sekarang, kita juga harus kemungkinan besok akan mengalami berbagai kesusahan. Sonang noeng ngolutta tagamotta dosogo masa susahan. Di paburu-buru na masa dohita terus di tonga-tonga di Portibion mungkin dah ngapala songon pengalaman ni Raja Daud. Di tonga ni rumah tanggat tapi yakin doa kamanginang. Pasti doa dong. Taruh kilon dohot hamaolon di hita. Baka sejo duduk moro dia pihadi. Tuani do malo Tuhan tai mangatur parodingot-dingata di Portibion. Mulu alak bata di dokma. Talaga ninna olat-olat. Lapatan na merjebudu hita sudi di bagas sada bagas. Gabidang di begite tanggai akka persurion na masa di tongani ngolutta. Tapi yakin saya semua orang punya pergumulan na manginang. Punya kisah-kisah tersendiri setiap rumah tangga, setiap keluarga, setiap pribadi. Pasti doi. Masalahnya di Zuhud turpu koma. Satu sikap yang ditunjukkan oleh Daud itu adalah merendahkan diri di hadapan Tuhan. Sai tangi koma suaraku ali Jehovah eksaudi. Itu adalah menyatakan saya tangi, berarti dia betul-betul mengeluhkan, menyampaikan itu pergumulannya itu, dia mengenal kemampuannya, dia mengenal keterbatasannya, sehingga dia betul-betul merendahkan diri di hadapan Tuhan itu sendiri. Tabuang mulut tahun siang toruk ni rohatak kamanginang. Tutu hatai. Ido bedido ibana diaya opat. Sai hupa juju do Jehovah. Natamasi pujioni. Jadi malua ma'ahu. Sian aka musukku. Di ayat 5. Nunga pola dihaliangi aka obak ni hamatea nau. Aka sunga ni hazahaton manonggoti au. Ala dido ibana. Jehovah makaholongi ibana. Asa ketulusan iman. Ketulusan merendahkan diri ke hadapan Tuhan. Hanya itu jawaban bagi kehidupan kita ini amang inang. Jangan dong asingi. Semua hidup kita ini adalah hanya perangkat sementara. Apa yang kita miliki adalah perangkat untuk memperlengkapi kehidupan kita sesaat. Tapi bukan berarti itu menjadi solusi bagi kehidupan kita. Membuat kehidupan kita ini mampu dan bisa terlepas dari berbagai persoalan kehidupan. Berulama rohata hamanginang tu ketulusan namar Tuhanon. Dang madok mulu martuhan lumumu mate. Kita menentang teologi sukses. Dang mulu ngamarid de behita kamanginang ngaburju behita margareja gabedang arong beparukilon na mangulodang. Boleh saja semakin banyak pergumulan kehidupan kita. Talo doa ka teologi modern, teologi sukses nama dok. Molo porseho di Tuhan Yesus engkau pasti kaya. Molo porseho di Tuhan Yesus dang marsahi beho. Molo roho rajin merminggu, molo porseho di Tuhani. Dangolo, danganong bedi ngolo mahasusan, onda ada itu. Aka parjamita pargak dui, berani do hami madokoni. Tak tentang do teologi sukses nasongoni. Jadi, iya, adungko kan saya ada parjamita na terberita. Hira-hira lebih dia 20 tahun sampai 15 tahun. Bahkan dia menyatakan diri sudah berapa kali dia dari sorga katanya tapi gehelin di bene set surgo tori teh emang purba dak palodok warna teh saya songon na suarong bero wan di bene baru kilon alai ngamate be di bene ngamate teh unga di bene tonggo mate ang pala songon ni hita
Semakin dekat kita mungkin kepada Tuhan, semakin mungkin kita memberi hati kepada Tuhan. Bolehkah semakin banyak masalah-masalah kehidupan? Boleh. Ay Jesus pengadidok iwanay, ganuk namang hiuton au ditu masilang. Silangila patan na godang problema hidup, mempertaruhkan iman dalam hidup ini. Alai song kalak na porsea hita. Menyikapi beban-beban hidup, do masalah hidup akka manginang nung ngadilihot to hatta itu hita tod dihabisuhon. Didok mai papi tahun do mengajari hita do akka masalah yakka manginang. Melatih kita semakin kuat dan tangguh di dalam Tuhan menghadapi segala problema kehidupan ini. Alanido ni minggu eksaudiona kamanginang. Atau nga 12 sate. Dulu 2 menit naik. Ya. Di minggu eksaudion, marsituto mahita maparsiranggut tuhat tahi. Betul-betul. Mari manginang. Dang madok suzupak kita na mauli, dang pasti dui. Pasti. Tapi kalau kita betul-betul menyampaikan itu lewat betul-betul keseriusan kita bergumul terhadap Tuhan tanpa berpikir-pikir panjang seperti Daud itu. Ay si Daud disadari bana do dirina humurang tu debata, disadari di bana songko perdosa na gudang mangulahud dosa, tapi dia betul-betul membawa dirinya itu kepada Tuhan. Jawaban terakhir dari Tuhan untuk dia adalah Tuhan tetap memakai dia. Bahkan sian habuluson ni banay manada dosana hahuranganna haga leonna pola dosa poparan si Daud doha tutubu ni si Balua di sabdok portibion. Ketulusan itu membuka diri terhadap Tuhan itu dalam segala kelemahan kita itu serius mempergumulkan itu kepada Tuhan. Idobed di bante mani mingguon ditangihon jahubado suara ni bangsona. Tuhan itu mau mendengar kita manginang. Napa dua homma ala program tak kamanginang nama cai gudang si tutu tutu kedohonon nami dotong saja mi tahun ulu tapado musudi program ta siap mulai seksi tu dewan tu huria secara holistik ya udah si obasat ta tahun walaupun mungkin untuk ya entah siapapun nanti pendeta-pendeta yang memimpin kita ke Manginang di hari-hari berikut mungkin akan bisa lebih didesain satu atap dan semua selalu bersama-sama melakukan di samping rutinitas itu unang mangaran sudi yang berpesta gotilok kita jala terberita pasar mingguan ke Manginang ngagabi hebat berita ni pasar mingguan berita ni lapidang merlaka burung bira berita ni pasar minggu nang ngasaha agia rodi dia huria alaisada na subuhi dibubut sa naged dan ni hakabipi ima pesta kotilo beda huta beda do carana mapestaho pesta kotilo anong guys so partapon lu selatan tahe udang gorah ita sa tas selate mulai tapsel hampir saruba do hotame di si borong-borong di hari holang gue si marpesta kotilo mangam masa huriei dibuang masudi akai mena nadapok na sebelian masih ada tradisi itu lai hita dang songoni be pesta pengucapan syukur mulu di bangsa Israel na jului mana orang na pesta perayaan pondok daun madok mau lihat itu di bata ala pangiring-iring ni Jehovah sahali dui tak sahali be sa taon manggotil kita teh hola no putta na julu do na di samosiran na itu ban sehali ala panen memang naran na digotil na julu memang digotil lo aduh warna tahe mulo hata Jawa nih ya diotam do tahe songoni hadot tong tikisok sesebi memang digotil do me itu aslinya esokit sesebi yang tidak bataki alai no ay nga manginang adong go hala manggotil dak pola sehali sajam per menit dohot per detik ada bah ay tikiri riau kami so haki rapi ga pabrik PKS ni na tuwe-tuwe nong mendiang kan Raja Del Siturus kan
Berak kakirana tonggah. Holat tahwa manu sobinoto be 300 miliar kan dang do pe tahwa baby inahami do muluisan. Holat tahwa manu go be. Tahwa manuk perjulu, tahwa manuk peduehon kan. Mulu tahwa baby tongga potang nga jamono me. Jam pitu mulai mamalepin halu marnyak-nyak me kan. Itu mulai dok tahwa baby to. Mudo hami Tuhan. Sian ragam ni aka paruk kilo ni. Mula tungadonga li Tuhan aka pergumulan di perkarizuan nami. Sudi Tuhan ruas ni huriam. Nangyaka yanakon nami. Aka nasa doa patan karizu dohot aka namar tongom marsikola do piali Tuhan. Mula tungadongi Tuhan nama bay merukil ngulu nami. Manang rupa-rupa na sungod dia pi. Ali Tuhan tangihon suara nami. Urupi hami. Palua hami songon naposom si Dauti. Nangakaulaw na maraga mali Tuhan. Ditonga diganuk keluarga rumah tangga. Sahayu rupi Tuhan pasu-pasu sudi perkerizuan ni ruas ni huriam. Mana nga hape perkerizuan na pinasahakmu. Urupi pasu-pasu. Dongani Tuhan. Sudi ruas ni huriamon. Dinasa siulon nabi siganopari. Asa taruli dia kalas ni roha merurut nang ngulu-ngulu na rekod di tonga ni ganuk keluarga. Lumuwi Tuhan pilih honon nami Tuho. Laho mangulahon ulawmu di tonga ni huriamon. Aka program ni huriamali Tuhan. Namat say gudang ikon hobasan nami. Pesta gotilon. Kegiatan-kegiatan ni sudi dewan. Tahun profesionalisme ni huriam naik ke pauzungon nami di bakasan taunon. Mangasahok ko li Tuhan. Martinangi doho. Di suara nang ilihili ngami. Patulusom mo di Tuhan. Hobar tuasi. Dot holong ni roham. Maulati mati hatam naung huparsaulihok kami. Di minggu nami sadarion. Marhiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari demahita. Tamasah mapiliata.
Ali di bata amanami na di banwa gijang horo haroruan ni saluhut silehon lehon nadengkan dohot nasa udi basa na mauliutus. Hupasahat hami masian nene lehom itu hami pilihan nami tuho. Say jalo mai gabi wat na hucus di jolum. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asahu parasya kami pilihan non. Pati bulhon harajaum di tonga-tonga ni kuriam dohot di portibion. Muhai marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam hutadda hami gudang ni silehor-lehom itu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sai pinurbadia magwarmu, sai Roma harajaumu, sai sao malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Leo matu hami sadarion hanguduan siap hari. Sesama dosa nami songop panesa nami di dosa di dongan namar dosa tu hami. Unda kami togihon tu pangudzunan. Palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala saya sima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasor homa damena tu todim.